Максим Кирович Аммосов туһунан кэпсииргэ биир өттүнэн судургу эрээри, аны кэпсиэххэ диэтэххэ олус уустук эбит. Кини олоҕун, үлэтин дириҥ хорутуулаахтык чинчийии, үөрэтии элбэх. Этиллибэккэ хаалбыт өрүтэ суоҕун кэриэтэ. Кини олус эдэр уонна этэргэ дылы чаҕылхай ыччат этэ. Максим Кирович Аммосов аата олунньутааҕы уонна Улуу Октябрьскай революцияны кытта ыкса ситимнээх. Бастатан туран, кини олус эдэр, эрчимнээх саха эр бэрдэ. 1917 сыллаахха 20 эрэ саастааҕа. Ол эрээри өй-санаа өттүнэн хайысах бэйэтин суолун халбаҥнаабаттык булуммут, хамначчыт батараак дьон бырааптарын туһугар охсуһууга чиҥник туруммут революция буойуна. Максим төрөппүттэрэ дьадаҥы буоланнар уолларын биир сааһыттан сэниэ ыалга ииттэрэ биэрбиттэр. Намнааҕы биир кылаастаах училищеҕа үөрэнэ сылдьан демократ учуутал сыбыдыалынан мэлииппэ ааҕартан аккаастанар. Кини 1909 сыллаахха Дьокуускай куорат түөрт кылаастаах училищетыгар үөрэнэ киирэр. Оччолорго Максим 12 эрэ саастааҕа. Кини үөрэххэ тардыһыытын күүһүн, олоҕун, баай историятын элбэх түгэннэриттэн ааҕан, билиэххэ, көрүөххэ эрэ сөп. Максим Аммосов 14 сааһыттан көҕүлэммэт литературнай куруһуокка кыттан барар. Үлүһүйэн туран бобуллубут революционнай кинигэлэри ааҕар. 1916-17 сылларга Емельян Ярославскай, Серго Орджоникидзе, Петровскай салайар Эдэр социал-демократ диэн марксистскай куруһуоктарыгар сылдьар. Дьэ, ити курдук оччотооҕу бастыҥ ыччаттар мустаннар Саха сиригэр дьиҥнээх историческай хамсааһыны таһаарарга бэлэмнэммиттэрэ, государственнай политическай деятель буола буспуттара, хаппыттара. Максим Кирович 1917 сыллаахха революция саҕаланыаҕыттан эдэр революционер, ревком чилиэнэ, общественнай куттал суох буолуутун комитетын уонна куорат рабочай депутаттарын сэбиэтин үлэлэригэр кыттар. Биллэн турар, оччотооҕу улуу уларыйыыга ис сүрэхтэриттэн баҕарар эдэр ыччат үксэ большевик партиятын биир санааннан өйөөбүттэрэ. Ити курдук Максим Кирович Аммосов эдэр сааһа уот кутааннан умайа турар сүҥкэннээх уларыта тутууну аҕалбыт сыллар охсуһууларын ортотугар ааһар. Кини биир саастыылаахтарыттан чаҕылхай, өйүнэн-санаатынан, дьону түмэ тардан инники сирдээн илдьэр дьоҕурунан бастакы кэккэҕэ тахсыбыта уонна бүтэһик күнүгэр диэри ол кэккэттэн туораабакка хорсуннук охсуспута. Биһиги республикабытын төрүттээбити саха дьонун үгүс көлүөнэтэ ытыктаан, таптаан кэлбит уолларыгар Чаҕылхай Максимҥа анаан уус-уран тылынан айбыт, туойбут хоһоонноро, ырыалара элбэхтэр. Билигин Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрин толоруутугар уруйдуубут улуу убайбытын. Максим олоҕун ким сахабыт биир бастыҥ киһитин Платона олоҕун ким аатырбыт уус тыллаах поэты сахабыт сааргытын арыйса харана хараҕын аспыккын Революция кыыбытса инники элбэхтик байбыккын, эһиги олоххут суолунан ыпсыыран баҕаран ааһабыт, сыраҕыт кэриэскит туоларын үлэннэн күүһүрдэн тураҕыт. Ытыктыыр буолуоҕум Максимы, саҕаттан маҥнайгы Максиһы эрэнэн таптыыра ыччаты этэрэ барта кырдьыга. 1897 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Нам улууһун Хадырык нэһилиэгэр дьарыгы олохтоон элбэх оҕолоох Киирик балаҕаныгар Настаай дьахтар бэһис оҕотун төрөөн дьэ хайдах иитэн кыһалҕаҕа түспүттэрэ, ыраас хааннаах сытыы уолу таптыы көрөн Үтүө ааты ааттатаары, оҕото суох чугас аймахтара киһи уолу иитэ ылаары быһаарыммыта, үөрэхтээх үлэһит киһи оҥороору уолун эрдэттэн угуйан үөрэппитэ. Максим үлэтин сыаналыы улааппыта, үөрэҕэр барыларыттан чорбойоро, Бары өттүнэн дэгиттэр дьоҕурдааҕа, олоҕор эрэллээх доҕоттордоммута. Куоракка үөрэнэн дьоллоох сылларыгар сыылынай большевик ыытар куруһуогар революция партия ийэн тугун билбитэ, бары сүрэҕинэн өйөөн охсуспута. Истиҥ доҕорунан Тааттаттан төрүттээх Былатыан Ойуунускай буолбута. Кини Максимҥа анаан «Син биир буолбаат» диэн хоһоонун анаабыта. Ааптадай алааты оҕолор аанньыйа дойдубут урдугар саха аммаччытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, үүрээннээх мөккүөр күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хара олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо син биир буолбаат, сир үрдэкэй, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, рыннары кытта мөккүһүөхпүт. Аһал татай Аҕата уол аныгы уол барахсан аан ийэ дойдум далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа-онооҕо ууран саныаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбат. Сир үрдэ киэҥ, үрүҥү үлтү тэпсэргэ үҥүү бата сөргүстүөхпүт, аймах бэйэ дьоннорбутуттан араардахтара да абатын диэммин, хомуйуур баартыйа барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолор кэнтиктэн да охтуохпут буоллар, кэлээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт Хааммыт тохторо син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дойдутуттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйа дии санаабаппын. Ийэлэрим Эн Колчак фронун туорааннын Москваҕа Ильичка тиийбитин, саргылыыр ыйаан аннын сахаҕа аҕалан биэрбитин Караганда тас дьон хастара, эн казах сирин хамарын, эн киргиз тиман кытары Ала-Тау хайа тахсарын Таптыырын үлэһит киһини кини да таптыыр эйигин, киниэхэ туох бары кэрэни баҕарар этэ эн сүрэҕин. Оо, Максим, эн ырым барыта олоххо чичирии тэҥийдэ, Казахстан, Киргизстан народа тюльпаннаах истэбитии чэлгийдэ. Эн сахан олоҕун кэрэтэ, Ленаҥ киэҥ хочото, күөх тыалар эйигин ахтыы курдуктар, санаарҕаан суугунуу тыаһыыллар. Күн Ленин знамятын, Октябрь уот байаагын, батыһан инники күүрбүтүн дьол, көҥүл туһугар, охсуһуу суолугар чаҕылхай баксыйбыт бутуурдаах түүллэргэ, бутуурдаах кэллэргэ Партия эрэлэ эн этиҥ, саха кэм кытыастар кыһатын уотугар төлөөннөөх сүрэххин биэрбитин, чаҕылхай Максиммыт, тапталлаах Максиммыт. Ол кэмтэн элбэх сыллар устан аастылар, чаҕылхай Максиммыт чалыйхай олоҕо, бар дьоммут сүрэҕэ сүппэт кирэс буолла, уоттаах сыспыт дьалата мэлдьи тыыннаах, сытыы өйдөөх, толкуй сырдык санаалаах советскай партийнай деятель буола үүммүт. Бар дьон бараан күүстээх таптал ылбыт чулуу киһи сахаҕа үөскээбит эбит. Максим Кирович! Эн үрдүк ааккын кэлэр кэнэҕэски ыччаттары кэриэстииллэр, сүгүрэллэр. Максим!